amar ibet jidukko eccho, especially mo bei bon, amar MCSU member begottun age mui tomare mo monottun siddigol thank you janem, plus ibe jidukko ma bon eccho, Mohila Samitittun, YCA-ttun, iben hombe tumi juni ecche no oda ami je success no olongun. Ikko point ibet clear dibar, clear guribar roye, sette mui se point-no specific guri ecche ibet mui duribar sem. Ecche bar bar social media-t ama Chakma jat beyune comment gotton toledi. Ekjon doi bile, ekjon bana transfer olode sen doi bile ami onyo school-ani jidukkani school age satro unore ole duk di. Bap bei ma bon lok, jidukko guardian ago, jidukko mo hoj peye satro satri ago, tumi sen bul bujotte. Hette bul bujor, iben ikkunu amar bujo puribo de, ami NGO gune, degor obol goda Kamalanagar town-ot ba Songte town-anot goda hottoman ham gurir. Se jagat ikko amar individual-e, especially mohila, especially ikko NGO, central NGO president-ore ta pottanot, ta uju guri, ta sottoganot duri tenei tare transfer gora oyede. Te ikkunu ekkan dole guri ekkan babi so. Ecche je NGO gune satro gunotte fight gotton, public gunotte fight gotton, even mohila specific, mohila public gunotte fight gotton, sibere je ecche ekkan injustice gurinei tare transfer gora olo. Ami iben hobor pei, government servant ole oi, transfer oi pare. But jenni guri transfer oye, senni guri ona usit noi lo. Ta se jagat tare je system ane jenni guri transfer guri lo, so ami juni tare rokke guri no parle, je jagat te onyo public gunore, satro gunore, ba onyo onyo jidukko amar idu citizen agon, sigunore bajebatte NGO tham gora jar. Ta sibere ikko attack gotton. Ta siben juni ami baje no parle, ejette future-ot goda 10 bojor, 5 bojor, 20 bojor doge hono jone NGO-t no somibakke ar. Sen bujona usit amar. E settebe specifically amar iben tole puri no pari, amar tare hamakkai je bulan gora oye, se bulan suddo gura puribo de. Bagi onyo hono hissu nei. Babi so, ecche online-e maddhome honna amare ghor boide honna se age, tara dole guri babi sana usit. Agettun duri NGO gune hoto seba guri guri etton ei Kamalanagar Songte town-anot. Se jagat ikku political pressure-e jenni guri ekkan injustice gora olo, sen juni rokke guri no parle malen hono Kamalanagar ba Songte town-ot NGO juni ham no goron didi or. Gom manje sanni guri juni stand no lon de oi, amar future hi obo? Je jagat amar jattor mujungedi jana usit te, se jagat ami pijedi purile amar future hi obo? E se jinissanotte ami bekkune milinei ecche goda Songte town-anot jidukko NGO agon, especially amar Changmagunor ibenot darenei tare rokke gorana usit, tare jen injustice oye, sen amar justice hamakkai guri dena usit. Helle ekka tight oi pare aro. Mui jidukko ibet public, jidukko ibet guardian, ba jidukko amar satro satri ago, mui tomare request gurim, tumi ama loge mijogi, tomare ami ibet assurance dir, tomar ago dokken hissu no obo, amare tumi ibet sombol dogi, ami government-o idu ekkan message di, agedi dokken honodin ikkunu jigune somajotte ham goron, sigunore ami bojongot ba bojong guribar no dibong gurinei sen amar ecche dega puribo government-o idu. Sette mui iben bekkuno idu aro thank you janim, thank you janinei more badi guri hodagani ibe thum gurim. Thank you.